Oqori na Viti FM Rewind. Vinaka, sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko. Sa yacova tale ga mai qo na gauna ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni kece na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, vinaka vakalevu na digitaka tiko na biau livaliva na Viti FM frequency qo, na Viti FM 92.2 FM ena nomuni loma ni lori. Mo ni sema tiko mai kina, veiusa tiko vei ira na pasidia era sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, sa ra gole lesu tiko ki vale. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni qai lesu ki vale ni sa mai suka na cakacaka ena dua tale na siga ni cakacaka edai. Sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station na Viti FM Suru na Belo. Na nomu keresere ena yakavi nikua, sema tiko mai ena platform e rua oqo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa tiko ena dua vei rau na platform ya, ena comments ga i ra, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina oqori, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi yani ena sere. O, bula vinaka Mone, Mone Vueti Verata. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka JB, JB Vanakea. Ni bula vinaka, drau bula Ova, Tebs Natemba, Mac John, Vasiti, Vasita Heritage. Bula vinaka Unaisi Leano. Bula vinaka Paul Mall. Ni sa bula vinaka na luve i Viti. O ni sema tiko mai na taudaku kei Viti. O ni sa digitaki vanua tani, se digitaki valagi. Mo ni sa laki bula tu kina, o ni sa cakacaka, qaravi vuli, o ni sa vakaitikotiko tudei ena veimatanitu lelevu ena veiyasai vuravura. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka mai na marama tina. O ni sema tiko mai na noda veivale ni kuro. Levu na marama tina, multi skills, e. On tu ga na washing machine, sava tu na isulu duka. On tu na rice cooker, saqa tiko na raisi. Rava tale tu na dua na yasa ni kona ni vale ni kuro, qai Facebook tale tu. Vinaka, ni sa bula vinaka na sema tiko mai na yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika-26 ni siga ni vula o June. Au na vakabula tu yani vei JB. JB Vanakena, drau bula vinaka Ova, Tebs Natemba, bula vinaka mataqali, Okaladi ga qo, Mac John. Vinaka vakalevu Tailevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Au na vakabula tale tu ga yani vei Vasita Heritage, Visama Nakelo Tailevu. Me qai nanumi tiko na vuvale na Vilolo, Heritage Family. Ena yakavi nikua, Una Iseleano, vuvale mai Viti, mai Dratabu, mai Nadi, e Hampden ga qo, e North Otago, cola vina. Bula vinaka Paul Mall, au na vakabula tale tu ga yani vei Nemaia Roko Sovu, bula vinaka Maria Oliver Shaw, ni bula vinaka qo ga e Davuilevu Housing na Shaw family. Bula vinaka Meli na Yacalevu, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Brisbane. Ena yakavi nikua Meli na Yacalevu, warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Me na Dredre Ga Mo Cegu vata kei na Viti FM Suru na Belo me dau sarasara mai kina. Meli na Yacalevu, Brisbane, Australia, o Meli na Yacalevu, Ronu ni o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Karua, Kitione Naiduki, sema sara tiko mai beka mai Lautoka se mai Nadi, na yasayasa vaka-Ra ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula sara tu yani ena nona koro mai Matacula, mai Northland, ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka JB Vanakena, kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina na vakarorogo tiko yani qo, e Ipswich, e Queensland. Sa vakabula tale tu ga yani vei Salote, sema sara tiko qo mai Matacula ena yakavi vinaka edai. Bula vinaka Karua Kiti. Kitione Naiduki, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka edai. Na Waikatakata Vure, dela ni Nukuvula, ena veiliutaki mai qo sa nei Matthew Salauca. Au viribaiti na veiyabalavu, viri au a noqu Viti. Wasawasa dau rogo kilai, na wasa Pasifika. Bale tu na gaga, meu lesu, vesuki au na itavi. Me totolo mai na siga ni veisotavi, me raici kemudrau noqu veitinani. Na marau ni yalo kila ni na mai saluaki se vakadei. Na marau ni yalo kila ni na mai saluaki se vakadei. Vakadei. Au kerekere ga qai share-taka tiko yani na video vei ira na nomu friends. Ni sa bula vinaka na lewe 46. O ni sa sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Kerekere qai share-taka vei ira na nomu friends na video qo me ra dau sarasara tale ga mai. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabutari ni vakayakavi ena yakavi nikua. Na ivakayakavi cava ga sa saqa tiko qori? Dua beka na kuro sui. Kuro sui me sa kasere vinaka tu, qai dela maca yani cake e dua na ivesu moca se na tubua. E tukuna ga e dua noqu momo, na kuro sui na vugoqu, ni sa vaka tu qori, sa malumu vinaka tu, vakamoca vinaka. Qai rau sota vata dua na tavioka luka na lomana. Oi, tavioka vakacava? Iko na raica ga vaqo ni e tara vaqo na tavioka mo musu koro vaqo. O raica ni vaka e weliweli tu na lomana. E na tavioka luka na lomana. Koya me qai rau sota vata na kemu bowl sui ena yakavi nikua. Se tavuteke ika beka o na vakalolo beka me ivakayakavi. Dua beka na kuro supu toa. Se sa tukuna o na, kedatou sa kana levu mai na siga levu, tou sa gunu ti ga ena yakavi. Na, o yau na lai grog na oti qo. Meu kune suka yani na job, meu raica na ti vata na madrai. So na watida vakasara tiko ga ya. Na kila vinaka sara o koya ni dela ni gunu yaqona, qai cakava tale, qai vakatokara tale na ti vata na madrai. Manai. Qori se bera mada ga ni gunu ti sa lulua tale. E totolo mai na siga ni veisotavi, me raici kemudrau noqu veitinani. Na marau ni yalo kila ni na mai sa luaki se vakadei. Na marau ni yalo kila ni na mai sa luaki. Vinaka na voqa ni Tamai Mate, o Salauca kei na Waikatakata Vure e dela ni noqu vula. Sa vo e 21 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Ena qai lesuvi kemuni tale mai na veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Tavale, bau cegu mada. Ai, ko so na lomo ocaoca. E vakacava? Ai, vale, o yau vaqara magiti tiko. Na ka ni soqo ni macawa mai qo. Sa sau levu kece ga. Tavale, tauri iko vakamalua. Gole i Nakasi vei Fiji Meats. Fiji Meats, eratou volitaka na lewe ni manumanu ka ganita na veisoqo kece ga. Qai lewe ni manumanu vinaka qai savasava. E dola na siga Moniti ki na Lotulevu mai na 8 ki na 5 na kaloko. Sogo na Vakaraubuka ena 4 na kaloko kei na siga Vakarauwai ena 1 na kaloko. Siko ena Facebook page ena kena itukutuku matata. O cava beka na kena vaqarai na vanua mo volia kina na veika vakalivaliva ka ni gauna oqo, se sa sega ni cegu rawa na kena isau? Vei HP Tech na kena tabana vou e 66 na Viti Street e Lautoka. Sikova yani ka vakadinadinataka na veivotavota vinaka eratou vakarautaka mai na smartphones, yaya vakalivaliva na ka ni gauna oqo, qai rauta vinaka na ivakatawa ni taga. Kece qori vei HP Tech. Sikova na tabana vou ni HP Tech e Lautoka nikua, se HP Tech e Suva, Labasa kei Nadi. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou ni Credit Corporation e Labasa sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Marautaka tiko beka e dua na ka? Qori rau sota vinaka ga kei na Bounty RTD. Premium Dark Rum vata kei na Classic Cola. Ah, sega ni dua tale e sivia. Vakarautaki tu ena can kei na tavaya. Malumu qai vaigunugunu. Bounty Rum, veiwaseitaka kei ratou na nomu itokani. Bounty Rum and Cola RTD, it's where the party's at. Caka ga ena noda vanua. Mai vei Paradise Beverages. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka JB Vanakena, kerei tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko na kina keitou sema sara tiko ni qo Ipswich e Queensland. Bula vinaka Laura Tiko Duadua, bula vinaka night, Rokobuli J Naivalu, malo bula turaga tau, Asenaca Seruilumi. Legalization Nadi, veivotai tiko ga ena Bauto, mai Savusavu, Nayarabale, Koro na Toga, Navatu, Ca'audrove. Bula vinaka Kitione Naiduki, bula vinaka karua, vakanuinui vinaka tu yani ena Muira kei Viti, ena otela ni saravanua na Fiji Gateway Hotel. Bula vinaka Tinai Josi, meu sa bula sia, Mac John, bula vinaka Tailevu, Watisoni Verivalu. Drau bula vinaka Roko Tavale, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Sydney, mai Australia, na yakavi nikua, Watisoni Verivalu. Bula vinaka Noqeca, na vugoqu Maikeli Dube, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, Watisoni Verivalu, vinaka vakalevu kemudrau, Kelepi Macanawai, kerekere tiko me qai nanumi na staff ni CWM Hospital ena Children's Ward, keimami sarasara tiko yani qo. Ulai Lawavou, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, Kelepi Macanawai, staff ni Lila kei, o Lila vata kei Lati. Bula vinaka na vakanuinui vinaka tale tiko yani ena yakavi edai vei Cia Ciocala, Arieta Dilakai, bula sia, qo ga mai Gold Coast, mai Australia. Totoka na rorogo keimami rogoca tiko yani se dua qo ka totoka tale ga na irairai ena itaba ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bula vinaka Momo Meli, kei ratou kece sara na marama mai Nabolabola. Na noqu vuvale mai Nabolabola, mai Naisogavau. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na qaravi tavi edai mai Rewa ena vuku ni vakasuka qele. Rairai dua tiko beka na tanoa mai na koro. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Ia vinaka na italanoa kei noqu daulomani. Mai vei Ana Sadavui, sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko ni oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. O ni na qai rogoca tiko yani na iotioti ni wasewase ni noda veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo. Draki qo, me dua la vei au na vuata. Me vuata kamica lei. Ei, oi, taciqu, lomaqu e gadreva na vuata. Painapiu, moli, meleni, me vaka ni sega dua na teitei. Kalawa vica ga ina sitoa. Laki voli natural fruit juice. Na wai kamica ni vuata dreu, na apolo, moli, kei na vua ni kau kamica. 100 na pasede kei na vutuniyau. 260 na mililita, 1.25 na lita, 2.2 na lita. Caka ga e Viti, kamica, domoni, fresh and juicy. Mai vei Ashabai. E marautaka na Fiji Link me semati iko ena veisiga. Ni sa bula vinaka na draiva ni minibus, draiva ni basi, draiva ni taxi, se na lori cava ga iko draiva tale tiko na yakavi nikua. O veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na cakacaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni nomu lori. Ena Viti FM 92.2 FM. So era passenger tiko ni lori qo, era on tu nodra talevoni, era sarasara tu mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. What more could you ask for? You want all at one place? Check it out with the Fiji Showcase. Fiji Showcase. Mai na ika5 ki na ika13 ni Julai ena Vodafone Arena e Suva. Fiji Showcase. Fiji Showcase. Oya, ti, sa totoka na ibora ni nomu vale. Au rawa ni volia mai vei? Vei Dulux, gone, lutu sobu sara tu ga. Se, o dina, au sa lako sara ga meu lai raica. Tiko vei Dulux e voleka vei iko. Dulux Trade Centre e Nuku'atu Street, Lami. Garden City, Rewa, Solevu Street, Sigatoka. Challenge Plaza e Namaka, Nadi. Kona, off Ravouvou Street kei Nava Street, Lautoka. Kei na Lot 8, Les Laceva Road, Savusavu. Gole vei Dulux Trade Centre ka vakadinadinataka na lutu sobu ena vuku ni media specials. Dulux, worth doing with Dulux. Vinaka, tomani ka vakuri nomuni nanumi ena sere, Setareki Drau ni TV. Sere ka tarava me qai nanumi kina vei ira na cauravou ni Tabulotu qo ga mai na Colo kei Dreketi, Macuata, ena nodra solesolevaki tiko na tei tiko vakalevu na yaqona ena veinanumi tiko na Setareki Drau ni TV ena Kase. Bula vinaka Samu Bruce, Doonside, Sydney, me qai nanumi tiko kina o Johnny Walker, o Notian, na Notian Spartan Club, vata kei Wax Alivereti Cuvu, Nadro. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, tavalequ Samu Bruce mai Doonside, mai Sydney. Niko Transi, Boring Niko, sere ka tarava me qai nanumi tiko kina vei Masilina Niko, Sereano, Ana Valemasi, Asena, kei Suliasi Kataiwai, vakarorogo sara tiko yani qo e Nukuloa mai Ba. Bula vinaka tale ga Colo Vena Naita, Talaiasi Delai, Mike, Tei Tavioka tiko ga qo, caka tiko qo, qo o Kele, o Blood, o Den, o Pe, keitou kere sere tiko yani na ilawalawa ni Tei Tavioka ena yakavi nikua. Saimone Ramanomanu, bula vinaka kemuni, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua ki na nomuni koro mai na koro i Vau, Bau mai Tailevu kei na vuvale na Ramanomanu family. Bula vinaka Camari Sakuru, bula vinaka Viliame Kaseti, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na matavuvale ena Vaca, Taveuni, o Karen, o Miri, o Mosese kei Baby Sinukula. Bula vinaka Gibbs Waqa, drau bula vinaka Camari Sakuru, qo ga Tavua, e Asiasi mai Tavua. Neori Tabuavou, bula vinaka Tai, qo ga e Nasautoka, Wainibuka, sa loloma tale tu ga yani vei Salome N Tama, Vosuqa. Sarasara sara tiko yani qo e Hamilton mai New Zealand. Vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi mai na yasa ni vuravura qori. Nemaia Rokosovu, bula vinaka, sere ka tarava me qai nanumi kina na Bukaluka, Waidina mai Naitasiri kei kemuni kece sara na sema tiko mai ena platform e rua, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena frequency na Viti FM 92.2 FM. Sere qo me na noda kece sara ena yakavi nikua. Vosota kevaka o rawa ni wilika na yacamu. Ia o ni sa nanumi kece tiko yani ena sere qo. Vinaka, sa na cava tale ga eke na noda veiraici tiko ena monalivaliva ena Viti FM, Suru na Belo. Daru na qai sota tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko. Vinaka, nomuni itokani qo Mike Radua. Kalougata, ni moce.